Dati ngamin ordinansa tayo nga naipasa 83rd and final reading po. Inayon tayo detoy mesang ordinansa nga naipasa iti a few sessions ago nga inaprobaran iti panlalawigan. Inuray tayo actually iti panlalawigan nga aprobaran da detoy detoy ordinansa no sa dinno mas lalo tayo pa nga aywanan iti lugar tayo ababaen iti panang sigurado apo nga digitoy waste digiti excreta digiti alaga tayo ket akupen tayo obligasyon tayo akas makinbagi nga akupen tayo sa inikkan tayo pa apo iti digiti stray animals nga digiti waste digiti stray animals dapat maakop met lang uray amutay met no ngawan makinbagi kadigitoy animals. So dito ipasa idi a few sessions ago iti 13 sanggunyan kasi nako inuray tayo iti panlalawigan satay inayon iti Oplandalus Code tayo apo kasi kas amo tayo kas principal author J Oplandalus amended Oplandalus Code ti Oplandalus Code tayo na po compilation iti na duma-duma nga ordinansa wenno gakat apo nga linteg kunakit di apo dealing with the environment apo. Hingga na 5,000 pesos J third offense apo. The first and second it's around 2,000 and 3,000 malak kang kamali apo.